bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 22 di december. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Minister Ursell Arends ta papia ariba e siere di dump na Parkietenbos. Tambe, treshen mucha den nesesidat na Aruba a keda ku un sonrisa na kara despues di risibí regalo komo donashon. Ademas, Ruben Ponson ta kompartí informashonnan importante rònt di tópiko di Glatch. I den nos segmento internashonal. Oumento den kasonan di grip i covid ta lagando botikanan di Merka bashí. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Awe mainta den un conferencia di prensa di gobierno di Aruba, Minister Ursell Arends a papia riba e cambionan cu lo sosode entrante prome di januari na e dump di Parkietenbos. E mandatario ta elabora mas riba e cambio cu nos lo conoce na e dump cu ya pa varios decada tawata tin unda nos tawata bay hiba nos sushi di cas of negoshi. E último dékadanan hopi a purba, a primintí, a papia, a bringa i a lucha. Un lucha notabel sigur ku algun siudadano mester a hiba pa nan pa nan mesun derecho, derecho di ta liber i saludabel den nos kas i den nos pais. E fayo di Parkietenbos ta reflehá riba tur nos pasado, pero mester keda pa pasado tambe, pa asina nos realisá e esfuerso di un mihó futuro. Dia 31 di desèmber ta e último dia ku e dump di Parkietenbos ta habrí pa públiko. Si bo ta un hardinero, un kontratista i ta gusta traha den kurá i hiba bo sushi na òf e sushi di bo bisiña na dump di Parkietenbos, Desde un di yanüari lo tin diferente opshon kaminda abo lo mester hiba bo sushi. Algun lo ta gratis ku sierto kondishonnan manera residential green waste i algun lo trese lo por asta generá plaka pa bo manera metal òf wacharaka. I sigur tambe tin algun ku lo kosta nos algo manera taira i tambe bulk waste, bulk waste. Cual ta materialnan kisas cu ta rekeri un tiki mas y tambe un tiki mas complica pa por procesa y mas cu tur cos tambe e bulk waste ta rekeri un tiki mas tarea tambe pa por separa esakinan. Pero no e necesario na mes momento ta pa acepta e responsabilidad pa nos desperdicio. Pa e motibo aki nos tey awe presente pa brinda informacion na pueblo pa brinda alabes trankilidat ku pa mayoria di nos no lo sinti e efekto di e serie di dump. E ta un paso chikito, pero e ta un salto grandi pa nos próksimo generashonnan. Sushi ku ser generá ta importante, no ta perioridat di gobièrnu, no ta propiedat di gobièrnu, sorry. Pero si gobierno tin e respons. Gobierno ta trahando continuamente cu varios stakeholders pa asina kinanan yega na e maneho di desperdicio. Conhuntamente cu un cantidad di compania nos a traha y formalisa un blueprint. E blueprint aki ta indica unda tur ta posibel pa hiba diferente tipo di sushi. Minister Arends a sigui enfatisá ku e kambio aki lo rederigí tur tipo di desperdisio for di e dump di Parkietenbos. E mandatario a indiká ku kada siudadano mester duna di nan parti pa asina yega na e solushon. Nos ta biba riba un isla ku tereno ta limitá i tur hende ta deseá un pais limpi. Minister Ursell Arends ta laborá riba e siguiente pasonan ku gobièrnu di Aruba lo tuma pa sigurá esaki. Nos lo kontinuá na tuma pasonan den e bon direkshon, manera ta delineá den e hierarkia di desperdisio. Esaki tambe ta available riba e website di trashtocasharuba dot org. Stimulando mas e prinsipionan di un ekonomia sirkular pa evitá kreashon di desperdisio. Na mes momento, nos ta stimulando un industria di kolekshon i resiklahe ku por sirbi komo ehèmpel pa otro islanan den bisindario. Nos no ta hasi esaki pa prestigio. Nos no ta hasi esaki pa ta e promé òf un di e proménan. Nos no ta hasi esaki pa gana fabor, elogio i muchu ménos krítika. Nos ta hasié pasobra mi tin konfiansa ku komo pais nos tin e e pensamentu kolektivo ku business as usual no por ser tolerá mas ora ta yega na dump i na nos desperdisio. I meskos mi persona, mi tim i e gobièrnu aki ta brinda bon bini na pasonan den e bon direkshon. Mi ta enfatisá un bes mas ku e maneho di desperdisio ta solamente na su infansia. Pero meskos ku un beibi, nos mester kuid'ele i nos mester gui'é pa e por krese i bira un adulto funshonabel i respetá den nos komunidat. E kambio ta kuminsá na kambia nos mes. Nos ta kla pa akseptá e kambio den bon direkshon, anke e no ta perfekto ainda. Nos ta kla pa stimulá otro pa separá, redusí i reusá miéntras ta mehorando infrastruktura i efisiensia di servisio. Nos ta kla pa ta konstruktivo i no destruktivo. Ami ta kla, nos departamentonan tambe ta kla i mi tin e speransa tambe ku gran mayoria di nos ta kla pa e reto aki tambe. Dump di Parkietenbos ta keda pa pasado, nos presente mester di nos tur, Aruba mester di nos tur, pa nos promesa ku nos a hasi dia 22 di febrüari ku Eden i tur e futuro generashonnan por wòrdu kumplí. E kompania di desperdisio Serlimar ta riba un bon rumbo pa pronto rekuperá di nan debe. Minister Arends a splika mas riba kon ta bayendo ku e proseso di Serlimar. Mi mester bisa si ku Serlimar ta bayendo den e bon direkshon kua ta rekuperando di e debe ku nan tini. Nan ta den surgeance van betaling ainda. E aña aki nos ta nos a paga 2.5 miyon pa loke ta trata e debe ku tin ku e komersial krediteuren. Pa 2023 Parlamento y Gobernador a firma e parla e e e begroting caba, dus eynan caba nos ta bolbe paga atrobe 2.5 miyon, ta keda 2 miyon so pa paga den 2024 y una bes esaki ta formalisa, Selimar tambe por bay bek den procesa desperdicio of bay pa procesa desperdicio den un forma duradero. Dus Esei ta keda na e gerencia y tambe e raad pa identifica cual ta e tipo di desperdicio cu nan kier procesa y nan tambe por ta competitivo riba e mercado akinan. Dus esei ta loke nos ta premira pa Selimar. Na e momentonan aki e situacion financiero no ta permiti pa Selimar mes por asumi e responsabilidad aki y nos ta pasa di stort desperdicio riba dump di Parkietenbos pa kompanianan ku ta bai prosesá esaki den grondstof ku nos por usa lokalmente òf grondstofnan ku nos por eksportá. I esei ta netamente ta loke e blueprint ku nos a traha ku tur e kompanianan aki. Tin kompania ta kuminsá per ein yanüari kaba ta aktivo i tin otro ku ta hasiendo invershonnan ku durante di aña nan lo bira aktivo pa risibí sierto tipo di desperdisionan. Y televidente treciendo un noticia di ultima ora, un rato pasa cuerpo policial a haya informacion cu lo mester tin un candela grandi den e area di Parkietenbos. Momento cu patruya a yega den e area constata cu dump tabata na candela. Mesora a informa e departamentonan concerni y tambe hefe di brandweer pa asina presenta na e sitio y wak e situacion. Te na momentonan aki ainda hefe di brandweer ta na e sitio y si e candela cuminsa bira mas grandi, treciendo mas peliger, lo despacha unidad di brandweer pa paga esaki. Y na mes momento a puntra e prome mandatario riba igualdad, mirando cu te ainda gobierno di Aruba no a duna di conoce nan punto di bista riba matrimonio di mesun sexo. Prome Minister ta splica. De regering heeft een standpunt aangekondigd enkele dagen na het, de uitspraak. En we hebben gezegd dat het nu een hofvonnis is, een hofuitspraak. En we moeten de adviezen afwachten. Wij hebben, ik heb aangegeven in dat persbericht, we hebben adviezen aangevraagd hier in Aruba en een cassatieadvies in Nederland. Want voordat je besluit om cassatie in te stellen of niet, moet je zo'n cassatieadvies hebben. Wij zijn bezig de adviezen aan het vergaren. Het kan even duren. Een cassatieadvies heb je niet 1, 2, 3. We wachten nu op wat de timeline zou zijn voor zo'n advies. En dan komen we, zullen we in ieder geval ook de Staten hierin Consulteren, zoals we dat in goede Nederlands zeggen, beschaafd Nederlands. En dan kunnen we zeggen wat we gaan doen, cassatie of geen cassatie. Maar op dit moment wachten we nog steeds op de adviezen. Dus hoe lang het duurt? We hebben 3 maanden om in cassatie te gaan. Ik hoop dat we het cassatieadvies binnen een maand dan kunnen hebben. Als we dan alle adviezen hebben vergaard, dan kunnen we een goede beslissing nemen. Ik neem geen beslissingen zonder adviezen in te winnen. Dat weet je ook. Dus op dit moment sta ik hier als minister-president van Aruba. En als minister-president van Aruba is het belangrijk dat we de belangen van alle burgers van Aruba in acht nemen. En ik, ik, ik hoop dat we dit op een respectvolle manier kunnen doen. E televidente una bes nos bolbe Wilfred van der Biesen cu informacion di suceso riba Avenida Nelson Oduber. Tambe parlamentario Shailini Tromp-Lee ta papia riba e ley di plan fiscal binti binti tres. Keda cu nos. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondoná ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma, kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wo. Deal di cash, gosa tur djadumingo den fin di aña. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Van dobbelo, mas de cash, triplifica, mas de cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Feliz dianan di fiesta. Inspired by Caribbean flora, Beat Flowers of Paradise air freshener delivers romantic flowery notes. Celebrate life's special moments, big and small, with this floral fragrance from Beep. For a happy, healthy home. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Den nos seccion di suceso awe marduga riba Avenida Nelson Oduber, yegando rotonde di Superfood, un accidente fuerte a sosode unda dos dama a resulta herida. Wilfred van der Biesen tin e siguiente detayenan. Djawees pasá di un or di madrugá, sentral di polis a keda informá ku riba Avenida Nelson Oduber, ex Sasakiweg, nèt yegando rotònde di Superfood, un aksidente fuerte a keda registrá, unda un shofèr koriendo Nissan March a pèrdè kontrol, baha kaminda, bòlta ku e outo i a dal den barankanan. E impakto tabata fuerte unda dos dama a resultá heridá. Mesora unidat polisial di Playa i Nort a keda dirigí n'e sitio i aki na yegada di agente polisial a enkontrá ku e dicho Nissan March ku basta daño material. Ambulans tambe a presentá n'e sitio i aki paramedikonan a duna tratamentu médiko na ámbos dama ku a resultá heridá. A transportá e víktimanan pa hospital unda lo haya tratamentu médiko avansá. Polis a tuma dato di e aksidente fuerte aki riba kaminda di Avenida Nelson Oduber ex Sasakiweg. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Resientemente den sala di Parlamento a tene un reunion publico caminda a trata e ley di Plan Fiscal 2023 presenta pa e Gobierno di Aruba. Den e reunion aki, un di e temanan cu a resalta ta e realidad cu Aruba ta enfrentando e añanan adelante, esta e debe cu Hulanda. Lider di fraccion di mep, Shailene Tromp-Lee, ta elabora. Tin ku bisa un reunion ku a bai maratóniko, un reunion ku sigur nos frakshon nos a dividí e tareanan, un reunion kaminda nos ta suprayá un biaha mas e realidat ku pais Aruba tin debe, nos tin e debe realisá pa por a wanta kabes riba awa komo pais, manera nos ta yam'é e covid lening, i mi tin ku bisa a yega momento pa paga esakinan. Korektamente gobièrnu a inisiá e proseso pa bin ku un reforma fiskal. Esaki no solamente pa pa fasilitá, pa simplifiká i mehorá e sistema, pero na mes momento pa perkurá pa e entradanan nesesario pa nos pais. Si tin tin debe pa paga, tin proyektonan pa ehekutá, un pais pa manehá, nos mester tin e entradanan tambe korespondiente pa por realisá esakinan. Na promé instante gobièrnu su intenshon ta tabata pa introdusí un sistema fiskal kompletamente nobo, btw, pero dia diesocho di ougùstùs nan a disidí, mirando e inflashon enorme ku tabata tin i tin ainda mundialmente i akinan na Aruba i tambe e situashon di guera ku ta trese nos pais den situashon insigur i instabil, ku no ta e momento oportuno pa introdusí E sistema fiskal nobo akinan i nan a proponé ora pa oumentá BBO ku 1%. Esaki ta loke nos a atendé tambe durante e reunion. Mi tin ku bisa sí ku ta bon pa nos subrayá e echo ku en bèrdat ta bin ku un plan fiskal binti 23, un plan ku ta bai generá pa pais Aruba èkstra 70 mion florin, pero na mes momento gobièrnu a garantisá e echo ku mester por para pa esnan mas chikitu, pa esnan ku kartera limitá. P'esei a bin tambe ku un pakete di kompensashon den e plan fiskal akinan, kaminda di e 70 miyon florin aki, 20 miyon ta bai pa duna kompensashon. Gobièrnu lo kier duna mas, esei tambe ta un realidat. Realidat ta tambe ku e pòt di plaka ta limitá i responsablemente nos tin ku atendé ku esaki. Pero e plan ta bai na vigor entrante un di yanüari, ta bai keda monitoreá e situashon, dado kaso ku mester bin ku mas atenshon pa loke ta trata e pakete di kompensashon, nos lo hasi esaki den un diálogo ku gobièrnu pa wak te na unda nos lo por brinda e alivio ku pueblo ta pidi na e momento ei. Y tambe den sala di Parlamento a trata investigacion cu a tuma lugar recientemente na Arubahuis. E resultado di e reunion aki tabata cu por a yega na un culminacion final despues cu a ricibi presentacion di partidonan na importante cu a haci investigacion riba e caso. Lider di fraccion di mep, Shailene Tromp-Lee, ta amplia mas ariba e asunto aki. Den un enkuentro públiko, nos Minister President konhuntamente ku representante direktor di CAD i representante di Departamento di Rekurso Humano a bini pa duna presentashon di resultado di ámbos investigashon ku a tuma lugá simultáneamente. Mi tin ku bisa un reunion kaminda. Transparencia a keda subraya. Un minister president ka percura pa atende cu e proceso aki for di inicio, desde ora cu el a wordo informa mediante di un email di e irregularidadnan of posibel irregularidadnan cu tabata tumando na Arubahuis. Di e momento ei caba la atende cu e organo responsabel y cu por haci e investigacion, esta CAD, Centrale Accountantsdienst, pero na mes momento no kier a solamente wacht af e resultado di e investigashon aki, pero na mes momento a inisiá e proseso mediante di Departamento di Rekursonan Humano pa inventarisá, sondia, analisá e proseso i proseduranan interno na Arubahuis pa wak kiko a bai robes, dikon kosnan a kana manera nan a kana i mas ku tur kos i mas importante pa prevení ku sierto iregularidatnan ku tabata ser investigá no por tuma lugá òf sigui tuma lugá. Mi ta kere ku a keda demostrá un biaha mas pa pa aksentuá esaki. E investigashon a keda inisiá pa nos Minister President. E investigashon na tur momento a keda atendí ku tur klase di seriedat pa pa nos Minister President. Ounke hopi ker a puntr'é di detayes, resultado, kiko ta tumando lugá na tur momento, el a perkurá pa e entidatnan ku el a enkargá ku e investigashonnan tin e espasio pa hasi esaki sin keda strobá i e sigur a perkurá pa e no stroba esaki na ningun momento. Ta te momento ku el a keda finalisá, el a tuma e stap pa manda un karta na pa presidente di parlamento pa indiká ku e ta deseá pa bin den un reunion pa splika nos e resultado final. I mas aun ta bon pa pueblo realisá, minister president a perkurá pa e doshé kompleto ku ta finalisashon di e investigashon a keda traspasá pa Ministerio Públiko ku awor tin e tarea pa bai fiha si tin aktonan penal a tuma lugá i ku na su turno tin ku tuma un postura kon e ta bai atendé ku esaki. E televidentenan Lotto di Aruba ta informa cu mañan 23 di december tin e chens di gana 450 mil florin cu Mini Mega y cu solamente dos florin mas tin e chens di gana un total di 625 mil florin cu Mega Plus. Cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den e wega y wak pa bo liña ta na awa. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. I ora nos bolbe, eksperto eksklusivo di DOW Rubin Ponson ta elaborá riba diferente tópiko relashoná ku klapchi. I tambe Fundashon Vene Aruba Solidaria a organisá un evento ku a pone sonrisa den kara di treshen mucha. Haña sa mas ora nos bolbe. Energia ta biba den nos, di idea te ehekushon. Kada intento pa nos distribuí felisidat pa nos sernan kerí. E regalo di mas bunita ta e energia ku en kambio nos ta risibí. Energia ta inkansabel, invisibel, pero presente pa iluminá nos dia aden i dia afó. I aunke energia no tin un kara ni un bos, kada biaha ku bo sende bo lusnan di Pasko, tin un mama, un tata, un bisiña, un yu, trahando inkansablemente riba e energia ku ta uni nos. Felis Pasko i un aña nobo yena ku lus, amor i pas ta e deseo di bo kompania lokal Elmar. Despues di dos fin añ sin por e selebrá na e manera tradishonal, Nos di Guardian Group ta contento di mira bo. Pa comparti hunto atrobe. Y crea memorianan inolvidabel. Nos deseo ta pa e magia di fin di aña. Luce cu splendor y reina den tur hogar. Cu felicidad, harmonia y amor na abundancia. Pa fundeshi di tur cos sobra. Pa bo soñonan den 2023 laga fe y curashi ta bo guia. Di parti di Garden Group Fata nos ta desea bo felis dianan di fiesta. Mi ta desea boso tur un felis cambio di aña. Nos ta topa binti 23. Enjoy it! Well, I gave you all I had and more, but you threw it all away. Playing games, trying to settle score, always night instead of day. I don't wanna walk away. There's nothing left to say, 'cause you, you, you make it easy. Join Red by Dufry Loyalty Program y disfruta di promocion y descuento exclusivo. Hopi facil! Disfrutá di bo sernan kerí, pero tambe respetá. Respetá otro su trankilidat. Felis dianan di fiesta i un próspero 2023. Esei ta nos deseo, Stichting ter Bestrijding van Geluidsoverlast, SBG, Aruba. Fundacion Vene Aruba Solidaria y La Casa del Venezolano a organisa un evento na unda pone un sonrisa den e cara di treshen mucha di nos comunidad. Ghislaine Hernandez di Fundacion Vene Aruba Solidaria y La Casa del Venezolano a comenta cu e lema di evento aki ta duna tur mucha un sonrisa den Pasco, unda a reparti treshen regalo na muchanan cu ta den necesidad. Ademas el a agrega cu nan como fundacion ta ofrece ayudo na muchanan Como huiswerkbegeleiding como tambe ayudo psicosocial y huridico. Señora Hernandez ta elabora mas. Hopi orguyo nos ta ricibi e bishita di Santa na Cas di Venezolano, unda nos tin aproximadamente treshen mucha cu ta bin haya regalo totalmente gratis. Esaki ta algo cu nos a haci aña pasa. Nos no a yega na treshen, pero e biaha aki sí, ku ayudo di komunidat, ku ayudo di komersiantenan ku nos ta duna nan danki pa aportá na esaki, paso mayoria ta pa e muchanan di den nesesidat i pa henter e komunidat, no solamente komunidat latino ni komunidat migrante, nos tin hopi hende di komunidat di lokal i di otro nashonalidat i pa nos ta sumamente orguyoso di bisa ku e ta un evento hopi eksitoso. Hopi exitoso, nos ta wak e muchanan, nan sonrisa, e cara di e tata, di esnan cu por ta nan no tabata tin un sonrisa pa su yu y awe nos tine den nan cara. Hopi bunita. Normalmente La Casa del Venezolano ta yuda tur dia, nos tin 60 mucha unda nos ta duna huiswerkbegeleiding aki den tur dia di djaluna pa djabierna y nos ta duna tambe e edad basico y edad avansa. Tur dia, mainta nos ta duna les di idioma, esta cursonan di idioma, papiamento cu ingles. Tambe nos ta duna workshop, tambe nos ta duna charla tocante tur locual ta encera biba den un comunidad, pa personanan local y tambe pa personanan migrante. Tambe nos ta duna ayuda psicosocial y ayudo huridico, esta orientacion legal tambe nos tin. Anto, ya, kalke, kalke ayudo bo por bin serka nos. Si nos no por yuda bo, nos ta referí na un fundashon òf un organismo ku sí por hasié, pero nos ta duna nan e guia. Den nomber di La Casa del Venezolano i Fundacion Venearuba Solidaria, mi ke duna danki na tur esnan ku a partisipá den e proyekto akinan, tanto La Casa del Venezolano komo e proyekto bunita ku nos tin kinan di duna tur e muchanan aki un sonrisa den Navidat. Pasobra esei ta nos lema di e proyekto aki. Di actividad cu tin awenochi. A tur e voluntarionan cu nos tin, pasobra nos tin hopi voluntario, nos ke duna un danki masha grandi mes. Tur e comerciantenan cu a uni pa yuda duna un man tambe, e tatanan, hasta e muchanan cu ta haciendo, pasobra nos tin voluntario hasta di mucha. Anto tambe mi mensahe of nos mensahe di e fundacion pa henter e comunidad ta, Por fabor, ban tin mas empatia, ban pone nos mes den e lugar di otro persona pa nos por compronde un tiki di nan situacion. Por ta bo ta wak un persona ku ta, bo ta bisa, ah, e ta mane amargá. No, e ta pasando por ta den algo duru. Nos mester pone nan, nos mes den e sapato pa nos por tin sikiera un tiki di e pensamentu ku nan ta pasando aden. Ban tin un tiki mas di empatia i e mundo lo kambia. Resientemente den un entrevista durante nos programa di Nos Mainta, e eksperto di eksplosivo di DOW, Rubin Ponson, a elaborá riba diferente tópiko relashoná ku temporada di fin di aña i tiramentu di klapchi. Señor Ponson a indiká ku dia 27 awor, DOW huntu ku otro organisashon lo kuminsá repartí e kònteinernan di klapchi na e puntonan di benta riba Aruba. Rubin Ponson di DOW ta elaborá kon e proseso di hiba e klapchinan aki pa e punto di benta ta sosodé. Loke ta e temporada di klapchi ta bay kuminsá atrobe i nos e departamentonan en todo kaso tur ta preparando pa esakinan. Nos di banda di DOW ta sigur ya tin tur kos in place pa dia 27 nos kuminsá saka e klapchinan for di wela, entregá nan na e rebendedornan i akinan kuminsá ku e benta di klapchi riba nos isla durante e sinku dianan ku ta sobra di e aña. Ya for di oranan di mainta, manera ku sol a sali ya nan por kuminsá bende. Nos ta bai, mayoria bia nos ta hasi esaki parti mardugá pa evitá e tráfiko riba kaminda i ora ku tur hende ta drumí nos tin e lugá liber ku nos por traha i transportá tur e klapchinan aki. Ta hopi container nos tin ku saka. Hopi biaha ta den karera entre 40 pa 50 container ku nos tin ku saka for wela. 40 pa 50 container. Sí, i esakinan ta bai wòrdu moví riba kamindanan di Aruba i entregá nan di e diferente puntonan di benta. I pa mainta si ta bon, containernan aki lo mester ta wòrdu entregá kaminda ku e kada punto di benta ta kuminsá prepará nan lugá pa bende durante, kuminsá bende durante di ya di parti gobièrnu tambe, DOW sigur ta hopi bia purba pa hasi e importashon di klapchi poko ménos pa no ta sobra tantu asina na final di aña. Esei ta algu ku nos ta purba evitá pa no sobra klapchi, pero ya nos mester bisa e kantidat tòg ta pa nos un tiki di mas ku ta keda sobra klapchi ketu bai. E aña aki atrobe nos tin un kantidat ku di aña pasá ku a sobra i ku mester bai wòrdu bendí e aña aki. I huntu ku esunnan ku a wòrdu importá nobo tambe e aña aki, dus e kantidat ta keda tòg grandi ku nos ta verwagt ku lo por bai sobra klapchi atrobe. Esei ta lokual nos ke evitá, pero ya, ta keda na kada importador kon e ta hasi su negoshi pa por bende esaki i nos tambe ta purba tòg pusha pa wak pa tur por kaba, no. Keda ku nos ora nos bolbe tin mas notisia, un ingeniero argentino a wòrdu inspirá ku un proyekto mundial. I tambe eks futbolista di Brazil Pelé su salud ta delikado. Nos ta bèk mesora. Na diesnuebe 32 a desalina awa pa ku tur kos ta suheto na kambio. Pero lokual no a kambia durante 90 aña ta ku web ta un kombinashon di hendenan kapasitá i mashinnan inovativo i den e añanan nos dilanti web su hendenan i su mashinnan lo keda na bo servisio. Feliz dianan di fiesta y tur cos bon pa aña 2023. Despues di dos fin añ sin por e selebrá na e manera tradishonal, Nos di Guardian Group ta contento di mira bo. Pa comparti hunto atrobe. Y crea memorianan inolvidabel. Nos deseo ta pa e magia di fin di aña. Luce cu splendor y reina den tur hogar. Cu felicidad, harmonia y amor na abundancia. Pa fundeshi di tur cos sobra. Pa bo soñonan den 2023 laga fe i kurashi ta bo guia. Di parti di Garden Group Fata nos ta desea bo felis dianan di fiesta. Mi ta desea boso tur un felis cambio di aña. Nos ta topa 2023. Enjoy it! ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo. Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo amigo Didi. Y den e segmento internacional, un ingeniero argentino awor a inspira cu un proyecto mundial, Proyecto El Caracol. Ademas, aumento den casonan di grip y covid 19 ta pone cu e boticanan na Merca ta keda bashi, mayoria den e area di remedi di keintura y dolor pa mucha. Mientras cu colega Beatriz Ferrete ta conta nos tocante di e salud delicado di ex futbolista di Brasil Pelé. Y presidente Zelensky y presidente Biden ta reuni na Cas Blanco. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Lamentablemente, y me impresionaba ver cómo una estructura rígida también se podía mover y era también una casa. Entonces, El caracol fue la inspiración de la tesis de grado de Nicolás García Mayor, un diseñador industrial argentino que decidió innovar. Así creó una carcasa móvil plegable que hoy se usa como refugio para víctimas de desastres naturales, refugiados y desplazados por la guerra. Y lo que ha generado es un, un espacio habitacional para familias hasta 10 personas que se puede desplegar fácilmente, se puede compactar para enviar, no necesita ningún tipo de herramienta en su ensamblado. Hospitales móviles en Ucrania y espacios de aislamiento durante la pandemia han sido algunos de los usos dados a esta estructura. Mayor. Nicolás García El proyecto le ha ganado a Nicolás reconocimientos de presidentes, la ONU y hasta el mismísimo Papa Francisco. El CEMAX ha sido bendecido por Dios. Nicolás, nunca pierdas la esperanza. Dios nos colma de su gracia cuando oramos con perseverancia. Hoy este argentino radicado en Estados Unidos recorre campos de refugiados y zonas de desastres naturales para aplicar la analogía que recoge su proyecto de grado. Con la vida de un caracol, ¿no? que tiene su casa a cuesta y muchas veces la vida de los migrantes es eso, ¿no? es llevar las pocas cosas que pueden y su casa son el propio cuerpo. Desde Washington, Divalicet Cash, de La Voz de América para Telearuba. Así, vacíos es como se encuentran los estantes de muchas farmacias en Estados Unidos donde se ubican el ibuprofeno y acetaminofeno o paracetamol para niños. Esta medicina se utiliza para controlar la fiebre y el dolor, en muchos casos para la gripa, infecciones de oído y dolor de garganta. Esta escasez se da en un momento cuando hay un aumento en los menores de casos de virus respiratorios, tales como la gripa, el COVID-19 y el virus respiratorio sincitial, también conocido como BRS, por lo que hay más demanda de estos medicamentos. Según los Centros para el Control y la Prevención de Enfermedades, CDC, Casi todo Estados Unidos tiene una actividad activa alta o muy alta de influenza. Esto se debe a que la temporada de gripa comenzó muy fuerte y antes de lo esperado. Muchos padres de familias han tenido que visitar varias farmacias en busca de esos medicamentos, que escasean cuando apenas comienza el invierno en el país, mientras que las farmacias han tenido que buscar alternativas para suplir la demanda. Si el menor tiene fiebre de 38 grados Celsius, pero come y toma agua, no necesita tomar medicina. Si la fiebre persiste por más de cinco días, debe ver a un especialista. Nunca le dé aspirina a un niño menor de 18 años. Otra recomendación es que los niños estén al día en las vacunas contra la gripe y el COVID-19 para evitar complicaciones. Al igual que se aconseja lavar constantemente las manos de los pequeños para evitar el contagio, así como el uso de mascarillas. Pelé permanece hospitalizado acá en São Paulo. El último boletín médico dice que el rey del fútbol tuvo progresión de la enfermedad. Segundo el boletín del Hospital Albert Einstein, Edson Arantes do Nascimento presentó progresión de la enfermedad oncológica y requiere mayores cuidados relacionados con los riñones y corazón. Una de las hijas de Pelé, Flavia Arantes do Nascimento, publicó en las redes sociales que la Navidad en la casa de la familia fue suspendida y que por varias razones será mejor para Pelé permanecer en el hospital. El rey fue hospitalizado en 29 de noviembre para una reevaluación de la quimioterapia para un tumor de colon y el tratamiento de una infección respiratoria. Desde São Paulo, Brasil, Beatriz Ferrete para Telearuba. Durante la visita del mandatario ucraniano aquí a la Casa Blanca en Washington, el presidente Joe Biden anunció una nueva partida de ayuda militar de más de 1.800 millones de dólares para Ucrania, que incluye, según dijo, la entrega de sistemas de misiles antiaéreos y el entrenamiento al ejército ucraniano para su uso. Con este monto ya la asistencia de Estados Unidos a Ucrania asciende a más de 70 mil millones de dólares desde el inicio de la guerra. El presidente ucraniano dijo que la guerra no ha terminado, mientras desde Rusia el gobierno de Vladimir Putin reaccionó y advirtió que la entrega de más artillería por parte de Estados Unidos a Ucrania profundizará la guerra aún más, que ya supera los 300 días. Lista que Estados Unidos ha otorgado a la causa de su país. Esta visita de Zelensky, la primera que hace, hay que destacar, fuera de su país desde el inicio de la guerra, incluye un discurso ante la sesión, una sesión conjunta en el Congreso de Estados Unidos, en un momento crítico aquí en la capital de Estados Unidos, cuando se está discutiendo el otorgamiento de cerca de 45 mil millones de dólares adicionales en ayuda humanitaria, pero también militar a Ucrania en el año 2023. Y a pesar de que existe apoyo bipartidista en el Congreso, algunos legisladores del Partido Republicano se han mostrado en contra de entregar esta multimillonaria suma debido, según argumentan, a la crisis inflacionaria en Estados Unidos. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba.